Kas meil vahepalad ei tule praegu? Võib tulla. Ma kutsuksin lähemale Mati Väärtnõu. Mati, sa oled nüüd kolmas ESM-i miitingu osaleja. Kolmandal miitingul osaleja. On nii? Kolmandal jah, sest esimese tegin, aitasin ise korraldada. Just, ja hommikul 9:00 ja nüüd ikka siin vapralt. Kuidas sulle tundub, kas sellest on mingisugust kasu ka, et me siin seisame? Kasu on igast asjast. Iga väiksingi asi, iga väiksingi veetilk uuristab kivisse augu. Ja neid tilkasid peab palju olema. Kui meid on rohkem, kui meid on iga päevaga rohkem, siis kunagi meie hääl saab kuuldavaks. Aitäh sulle, Mati. Olgem siis iga päevaga meid rohkem. Ja aitäh, Mati. Igal juhul Mati on pikalt ajanud seda protesti asja ESM-i vastu. Ja see kaab lugupidamine sellest. Kutsun järgmiseks kõnelema majandusteadlase Paul Tammer. Tänud, head saatusekaaslased. Kuna minu eriala maksud ja eelarved, siis on ka kõigepealt mõned numbrid. Et Eesti Vabariigi eelarve on 6 miljardit või natuke üle selle. Euroopa Liidu kui institutsiooni eelarve on 142 miljardit. ESM-i laenuvõime maksimaalselt on 500 miljardit. Ja kui nüüd mõelda, et kui palju näiteks juba kreeklastele on andnud. Et Euroopa Keskpank on ostnud kokku hädasolevate riikide võlakirju kuskil 200 miljardi eest, ehk rohkem kui Euroopa Liidu ühe aasta eelarve. Lisaks 2010. aastal anti Kreekale 110 miljardit. Järgmisel aastal 130 miljardit ja lisaks kustutati veel kuskil 100 miljardi eest võlakirju. Ehk me saame siit juba 340 miljardit ja nad räägivad, et ikka veel on vähe. Et kuhu see raha siis läheb, et kreeklased peaksid juba ujuma nii-öelda rikkuses. Aga see raha ei lähe mitte kreeklaste jaoks, et see raha läheb tegelikult Saksa, Prantsuse ja teiste pankade võlakirjade välja ostamiseks, sest nad on nii palju sinna raha saatnud. Vähe sellest, et Hispaania järgmine, et juba 100 miljardit pankade toetuseks, kuskil 36 miljardit on vähemalt juba teada, et kohalikud omavalitsused on hädas ja vajaksid hädasti abi ja üldse Hispaania kahe järgmise aasta nii-öelda laenuvajadust hinnatakse kuskil 400-500 miljardit. Et noh, osa ta võib-olla suudab ise osta, aga osa ilmselt mitte, ehk aga 500 miljardit oligi juba see summa, mis ESM üldse maksimaalselt suudab praegu see seisuga välja maksta, juhul kui, aga kusjuures meie eksel pidime nagu selle raha maksma 4 aasta jooksul, nii et võib tekida olukord, et me mitte ei maksa selle 4 aasta jooksul, vaid võib-olla peame juba järgmine aasta kõik selle raha ära maksma ja lisaks veel ka juurde. Nii et pilt ei ole sugugi ilus ja asi võib järjest hullemaks minna. Ja kui vaadata, et kui palju üldse nende hädas olevate riikide vajadus näiteks järgmine aasta on, siis on kokku 444 miljardit ja ülejärgmine aasta 384 miljardit, et mis on vaja uuesti refinanseerida. Nii et ma soovin Eesti rahvale edu lõuna osariikide võlgade kinni maksmisel Saksa ja Prantsuse pankade heaks. Ja see juures tasub muidugi ka meeles tuletada, meeldes pidada, et see tuleb maksta 7 päeva jooksul. Kui meie kõrval olevad rahvasaadikud, kui need veel nii võib nimetada, selle otsuse langetavad. Et ma tegin ka ühe sellise pretsedenditu käigu, et ma saatsin tõepoolest teile ka kõigile 101 Riigikogu liikmele ühe kirja, et kus oli ka see suurepärane plakat, mida ma küll kahjuks siin ei näe, et 1940 ja 2012. Ja nagu rõhutasin, et kui selle ESM-i poolt hääletatakse, et siis nende isikute nimed rõjutakse raudtähtedega või peaks ütlema, et valatakse raudtähtedega Eesti rahva kannatuste raamatusse. Ja see rahvas ilmselt ei unusta seda kaua, kuigi ma pean nüüd ka teistpidi ütlema, et ma olen 7 aastat üritanud, 7 aastat tagasi sain ma aru, mis asja on ühis tegemist, seda ma ei saanud. Kolhoos ja ühis oli minu üks sama asi.
siis ma sain aru. 5 aastat ma olen üritanud edendada Eestis ühistegevust, sest kui me räägime nendest, kui me tahaksime olla nii nagu Põhjamaad, nagu Soome, Taani või ka Holland, Saksamaa, Inglismaa, Austria, Šveits, siis seal on ühistegevusel väga suur roll. Ehk inimesed töötavad, panevad oma raha, ostavad teenuseid ettevõtetelt, mille omanikud nad ise on ja sellepärast on nad rikkud. Kui te ostate teenuseid kellegi teise ettevõttest, siis te juba selle lisaväärtuse kaudu teete kedagi teist rikkumaks. Ja sellepärast ei saagi mitte kunagi nagu rikkamaks. Aga ma pean ütlema, et selle 5 aasta kogemus on mul see, et Eestis ei ole inimesi, kes tahaks nii-öelda rikkamaks saada, kes tahaks ise midagi teha, sest selle ühistegevuse üks häda on see, et siis ei ole aega nagu vaadata Hispaania seebikaid, kuidas nii intriigid toimuvad, sest siis peab ise nendes intriigides iga päev osalema. Ja noh, see on tülikas ja raske ja keerukas ja kuidas sa üldse lähed oma tahet väljendama. Ehk eile üle eile oli just ka väga hea artikkel Äripäevas, et kus öeldi, et 30% eestlastest on need, kellel puudub üldse igasugune arvamus. Ja noh, ütleme, et 5% on veel neid õnnelike, kes elavad hästi, kes sõidavad järjest uhkemate autodega ja elavad ülejäänud selle 95% arvet. Aga siit jääb kuskil 60% on siis need, nagu Vello Leito on väga hästi öelnud, et kes on kõige usklikumad Euroopas, nad on juhi usku, nad teevad kõik, mida juhid ütlevad. Ja selle tõttu ma pean just ilmselt kogu lõpetuseks ütlema, et ilmselt on see 700-aastane orjapõlv eestlastel olnud veel vähe. Nad vajavad uut orjapõlve ja nad on kõik teinud selleks, et selle saada. Ja kui meie hulgas on veel sellised, kes ei ole või kes ei lepi sellega, siis ainuke, mida me veel teha saame, et boikoteerige edaspidi neid riigikogu liikmeid, kes hääletavad poolt. Tehke nii, et neid ei ole olemas Eestis. Ärge suhelge, ärge anke neil häält, ärge vaadake, kui nad tulevad kuhugi sisse saali või ruumi, siis lahkuge. Tänan! Ma tänan siin, Paul. Meil peaks järgmine kõneleja olema Saue linnapea Henn Põlluaas, kellele ma just asja helistasin, ta oli Toompea jalamil. Aga kui ta veel ei ole kohale jõudnud, siis ma paluksin kõnelema meie erakonna juhatuse liikme Aivo Põrgi. Tere, protestimeelsed, kes te olete siia kokku tulnud. Teid ei ole kahjuks nii palju, kui palju ma näha siin lootsin, aga meid on siin siiski rohkem, kui meeleavaldusel selle sama ESM-i vastu 3 nädalat tagasi. Ma usun ja loodan, et igal järgmisel opositsioonilisel ettevõtmisel, mis siin platsil korraldatakse, on meid ikka rohkem ja me oleme siin ikka meelekindlamalt. Ma usun ja loodan, et ükskord saab meiesuguseid see plats täis ja siis on meie hääl nii vali, et need, kes on kogunenud selle lossi saali meie ees otsuseid langetama, on sunnitud seda häält ka kuulda võtma. Ja inimpõlv tagasi innustasid meid Heinz Valgu sõnad, ükskord me võidame nii kui nii. Me võitsime. Me võtsime endale vastu põhiseaduse, mis lubas, et me enam iialgi ei alistu. Mis lubas, et me ei kapituleeru ühegi ähvarduse ees. Ja mis pani meile kohustuse võidelda selle kapitulatsiooni ja nende kapitulantide vastu, ükskõik missuguste vahenditega. Tänaseks ei ole sellest iseseisusest just palju järg. Ja varsti on sellest järel ainult lipp, vapp ja hümn. Lehvitada ja laulda meile siis veel lubatakse. Ja muidugi, kaitsevägi on ka järel sõdimaks võõrastes sõdades. Aga nüüd siis ESM-ist enesest. Viimastel aegadel kuuleme iga päev
söögi alla ja söögi peale. Et nüüd on aeg hakata muule Euroopale oma tänuvõlgu tagasi maksma, sest nad on meid heldelt rahaliselt toetanud ja toetavad täna päevani. Ega see jutt ju vale pole. Ja me ei tahagi oma tänuvõlga maha salata ega maksmata jätta. Küsimus on ju kõigest selles, kellele ja kuidas me maksma peaksid. Me teame, et kogu euroabi, mis me Euroliidust saadud oleme, on siia tulnud nende tingimustel. Nad on meid ühe käega abistanud ja teisega trahve koorinud. Ja ka meil peaks olema õigus hätta sattunud Euroopat abistada meie tingimustel. Eks ole Euroopa abirahade voog ju suuresti ringiga sinna samasse Euroopasse tagasi jõudnud. Me oleme selle eest ostnud nende tööstustoodangut, oskusteavet ja palju muud. Ja sellega toetanud eurooplaste tööhõivet ja meist hoopiski kõrgemat elujärge. Ka praegu elavad õnnetud, näljas ja paljad eurooplased kordi lahedamalt kui meie. Millega seda euroabiskeemi võiks võrrelda? Meil kõigil vist on joodikuist naabreid, kelle lapsed mitte igapäev kõhtu täis ei saa. Oleks vist mõistlik, kui me niisuguste laste aitamiseks ütleksime oma lastele, kutsuge nad meile mängima. Ja siis kõik lapsed koos lauda sööma paluksid. Ja kõige arulagedam, mis üldse teha võiks, oleks nendele joodikust vanematele raha anda, et ehk nad siis ostavad oma lastele süüa. Ei, meie hea usk läheks tühja. Nad ostaksid ka selle eest raha, selle raha eest viina, jooksid ja laaberdaks. Kuuleme ja näeme Euroopa Euronewsist iga päev, et niisugust abi see Euroopa tegelikult ei vaja. Et nad tegelikult protestivad selle vastu, et ka seal tahetakse kõige vaesematelt võtta ja kõige rikkamatele anda. Ja mis veel? Nagu öeldud, ESM abiga ongi lood üsna samad, nagu ma endises võrdluses tõin. Pangad on aastaid harjutanud Euroopa valitsusi ja rahvaid võlgu elama. Nad on õhutanud neid vastutustundetult laenu võtma, seda laenu arulagedalt kulutama ja ise sama süüdimatult neile seda laenu andma. Nüüd on pill lõhki ja vesi ahjus. Laenu enam ei anta, aga ka vana ei saada tagasi protsentidest rääkimata. Aga erinevalt muust eraärist ei tohtivad panku pankrotti lasta. See olevat lausa maailma lõpp. Vist see sama, mida Maiad 2000 aastat tagasi juba meile ennustas. Ja hullem veel, mitte meie ei peaks nii ja siis, kui meil võimalik kedagi abistama, vaid Euroopa pangahaidele antakse õigus meilt võtta siis ja nii palju, kui nemad ise heaks arvavad. Ja veel hullem, juba ette on antud neile patulunastuskirjad ükskõik kui häbematute, ükskõik kui kuritegelike tegude eest, mida nad meie rahaga teha võiks. Peaasi, et laenukraanid ikka sorinal jooksmas hoida, see on nende ainukene huvi. Head inimesed. Mis ma teile veel tahaksin öelda, on see, et me oleme täna siia tulnud selleks, et kinnitada. Hääletut alistumist enam ei tule. Mitte iialgi ei tule.
mitte kellelegi ei tule . Ka neile mitte , kes neist tankide asemel oma paksu rahakotiga tahavad üle sõita . Aitäh . tubli kõne . Järgmisena võtab sõna Saue linnapea , Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna juhatuse liige , vabandust , volikogu esimees Henn Põlluaas . tere , head Eesti inimesed . nii nagu ma ronisin siia üles puldi peale , nii on läbi aastasadade või tuhandete proovinud vaenlased üles ronida ka siia Toompeale . Toompea on olnud alati meie vabaduse ja iseseisvuse kants . see on olnud viimane kaitseliin , mida on püütud murda , mida viimati , ma usun , et väga paljud teist olid ka koha peal 1991. aastal kaitsesime , kui oli teed kinni pandud suurte kivimürakatega , suurte veoautodega . me olime valmis surema oma vabaduse eest . me valisime Riigikogu , Riigikogu valis valitsuse , need on aegade jooksul muutunud ja nende kõige otsesem ülesanne on olnudki just see , et meie iseseisvuse , meie vabaduse , meie kestuse säilitamine ja hoidmine . põhiseaduse järgi on kõrgem võim riigis rahvas . ja just valimiste läbi me olemegi volitanud seda oma võimu teostama Riigikogu . muidugi omaette küsimus on , kuivõrd demokraatlikud ja ausad need meie valimised on , kas me oleme ikkagi saanud volitada just neid õigeid inimesi , keda me oleme tahtnud . paraku see nii ei ole , sest nagu te kõik väga hästi teate , saab Jaani häältega Riigikokku sisse hoopistükkis Jüri , sellepärast et keegi kuskil hämaras suitsuses tagatoas on nii otsustanud . nii et tegelikult teostavad meie kogu Eesti rahva võimu teostavad isikud , kes suurel määral ei ole üldse selleks volitatud , keda meie ei ole valinud . ja kuhu on see olukord siis viinud ? kui me meenutame kas või mingisuguseid juhuslikke seike läbi meie lühikese iseseisvusperioodi , siis võtkem kas või näiteks riigipiiri küsimus . kui kuskil riigis kehtib võim , siis see kehtib kogu tema territooriumil . ometigi rahvalt küsimata on Riigikogu leidnud , et meil ei ole vaja kehtestada oma võimu , Eesti Vabariigi võimu osal Eesti territooriumil . ja nii ollakse valmis loovutama okupeeritud Petserimaa ja Narva-tagused alad . sõltumata sellest , kas keegi on sellega nõus või mitte , mitte keegi ei ole volitanud neid härrasid ilma rahvalt luba küsimata neid samme astuma . samamoodi me oleme taganenud oma merepiiridelt , küll Soome lahes , küll Riia lahes . me oleme Euroopa Liitu astumisega , mis toimus ju tegelikult eesmärgil , et tugevdada ja kaitsta meie iseseisvust . me mäletame kõik seda . samamoodi ka see piirilepingu küsimus , üheks põhjenduseks toodi see , et see tugevdab meie iseseisvust , et me vastasel juhul ei saa Euroopa Liitu ega ka NATO-sse . me teame täna , et mõlemad väited olid valed . nii on olnud valed ka see väide , et Euroopa Liitu astudes meie iseseisvus tugevneb . juba liitumislepinguga anti ära suur osa võimust , delegeeriti väga paljudes kümnetes valdkondades otsustusõigus Brüsselile . kas meie oleme kedagi delegeerinud oma võimu edasi andma ? ma ei mäleta . kui küsiti , kas me oleme nõus Euroopa Liitu astuma , mis pidi olema ju tegelikult võrdsete riikide liit võrdsetel alustel , siis küsiti ju meilt hoopis seda , ja lubati , et kõik see toimub vastutusõigusest ära . põhiseadus sätestab seda , et Eesti riik on loodud
Eesti rahva, keele ja kultuuri arendamiseks ja säilitamiseks läbi aegade. Põhiseadus sätestab sellega, et Eesti on rahvusriik. Ometigi meie riigijuhid tüürivad meid täiesti varjamatult Euroopa Ühendriigi poole, mille president, mida ei ole ka muuseas, mitte ükski rahvas, mitte iialgi valinud, kes pandi ka kellegi tahtel kuskil tagatubades kokku lepitu alusel presidendiks ja kes kuulutab, et kõige suurem vaellane on rahvusriik. See oleks pidanud ajama meie riigijuhid taga jalgadele, sest nemad esindavad rahvusriiki, Eesti vabariiki. Ja ometigi tahavad nad sinna teiste sekka. Ja vägisi ja rahvalt küsimata. ESM-i tagajärgedest ja sisust on täna palju juttu olnud, ma ei hakka seda üle rääkima. Aga tegelikult tähendab ju kõik see seda, et laias laastus on küsimus võimus. Suveräänsus ja võim on tegelikult väga kattuvad, et kui sul ei ole võimu oma riigis, sul ei ole võimu oma territooriumi üle, sa oled loovutanud selle ükskõik Moskvasse, Brüsselisse, ma ei tea kellele, siis tegelikult me ei saa rääkida ei suveräänsusest ega iseseisvusest. Ja küsimus ongi just selles, et kas isikud, keda meie oleme valinud teostama enda eest võimu, teostama meie enda tahet, kui nemad nüüd tegutsevad risti vastupidi ja loovutavad ilma meilt küsimata selle võimu kellegile teisele, siis kuidas nimetada seda tegevust, kuidas nimetada neid isikuid? Just, täpselt, reeturiteks. Ja kas sellised isikud, kes ei oska, ei taha, ei suuda, ma ei tea, keda suudetakse santaseerida, kes on lihtsalt nii rumalad, et nad ei saa aru, mis toimub või kes tahavad tõesti südamest reeta Eesti vabariiki ja oma rahvast, kas sellised isikud on kohased Eesti riiki juhtima? Ma arvan, et ei. Kas teie ka? Just. Ja tegelikult me oleme jõudnud sinna, et tegemist on valitsuskriisiga, tegemist on parlamentaarse kriisiga, tegemist, demokraatiakriis on meil juba ammu, tegemist on ka põhiseadusliku kriisiga, sest ka riigikohus on asunud kaitsma põhiseaduse rikkumist. Nende viimane otsus oli ju selline, et nõustuti sellega, et tõepoolest rikutakse põhiseadust, aga kuna see toimub mingisugustes üldistes huvides kellegi kuskil kaugelt mingi, ma ei tea kelle, et siis ju võiks seda lubada. Löögem lahti põhiseadus. Seal ei ole poole sõnagi öeldud, et põhiseadust võiks rikkuda, et suveräänsust võiks ära anda, nii et sõltumata sellele riigikogu otsusele, mis oli tegelikult puhtalt poliitiline, siis põhiseaduse rikkumine jääb alati põhiseaduse rikkumiseks, ükskõik kuidas seda põhjendatakse. Kõige hullem on see, et kogu sel tegevus, mis viib meid sammu haaval Euroopa Ühendriikide poole, on viidud läbi ju põhiseadust rikkudes, täiesti otseselt. Mitte sõlmitud lepingud ei ole viidud vastuollu või vabandust vastavusse meie põhiseadusega, vaid sõlmitakse lepingud ja püütakse need mingite jokskeemide ajal abil näidata just kui nad oleks vastavuses põhiseadusega. Ja selline olukord ei saa kesta. Seda enam, et nüüd plaanitakse minna juba põhiseaduse kallale ja muuta seda nüüd selle teatud kliki soovide järgi, et seadustada kõik senised ebaseaduslikud ja ka tulevased sammud, mis hävitaks meie Eesti iseseisvuse. Ma vaatan, et ma olen üsna pikalt lobisenud, aga ma tahan rõhutada veel kord seda, et need on asjad, millega me ei saa iialgi leppida. Mina ja teie, minu lapsed, on Eesti vabariigi kodanikud. Mina tahan, et minu lapselapsed oleksid Eesti vabariigi kodanikud,
Minul ja meil kõigil Eesti Vabariigi kodanikel on õigus otsustada oma tulevikku, oma laste tulevikku, oma kogu riigi saatuse üle. Ja selles suhtes me ei lase mitte kellegil oma vabadust ära võtta. Ei lase! Ei lase! Aitäh! Suur tänu Hennule! Ma tahan teid kõiki vahepeal tänada selle eest, et te olete vastu pidanud ja siin ikka veel koha peal olete. Riigikogu ei ole veel oma otsust langetanud, ehkki IRL-i fraktsioon otsustas kapitulatsiooni kasuks ja hurjutab kõiki teisi olema riigimehelek ja tegema sama. Ma annaksin järgmiseks sõna noorele kaardiväele, meie noorteorganisatsiooni aktivistidele ja ka juhatuse liikmele Ruben Saalile. Tere! Ma alustaksin siteerides ühte kõnet, mis on peetud viimastel kuudel ühes Euroopa riigi parlamendis. Ma ei ütle veel, mis riigi. Me jätkame oma vastupanu Kreeka võlgade maksmisele. Nii parlamendis kui ka väljaspool. Me jätkame võitlust, et meie maa oleks vaba rahvusvahelistest spekulaatoritest. Et meie riik oleks uhke ja iseseisev. Et me ei jääks ESM-i orja ahelatasse. Et me ei kaotaks oma riikliku iseseisvust. Tsitaadi lõpp. Ja teine tsitaat. Me oleme Kreeka võlgade kinnimaksmise vastu, sest me oleme oma iseseisvuse äraandmise vastu. Me ei saa lubada, et meie majanduse strateegilised osad langevad tundmatutesse kätesse. Me ei tohi müüa maha osakestki oma maast. Neid lauseid ei öeldud Eesti parlamendis. Neid ei öeldud ka näiteks Saksamaa parlamendis. Need laused öeldi Kreeka parlamendis. Euroopa stabiilsusmehanism on ohuks Eesti vabadusele, samamoodi nagu ta on ohuks Kreeka vabadusele. Ja ta nõuks Saksamaa vabadusele. Ja ta nõuks Euroopa vabadusele. Meil öeldakse väga tihti, et me elame Eesti ajaloo kõige turvalisemal ajal. Et elu ei ole mitte kunagi varem nii hea olnud. William Somerset Maugham on öelnud, kui mõni rahvas hindab midagi muud rohkem kui vabadust, siis kaotab see rahvas oma vabaduse. Ja asja iroonia seisneb selles, et kui see on mugavus ja raha, mida see rahvas hindab enam kui oma vabadust, siis kaotab ta ka selle. 2003. aastal oli meil valida vabaduse ja raha vahel. Me valisime raha. Nüüd oleme me ka seda raha kaotamas. On võimas mõte ja imeline mõte, et valitsus kuulub rahvale. Et kogu võim, mis on nende kätes, tuleb meie käest. Et see maja kuulub meile. Me oleme harjunud tegema valikud. Me oleme pidanud valima lääne ja ida vahel. Me oleme pidanud valima vabaduse ja turvalisuse vahel. Me ei ole aru saanud, et lääs ongi ida. Et vabadus ongi turvalisus. Ja päriselt on meil ainult üks valik. See valik, kas meie maailm, meie Eesti või maailm ilma meieta. Meile öeldakse, et meie maailm on väike, et meie Eesti on väike, et meie oleme väikesed.
aga rahvas, kellel on vabadus, ei ole kunagi väike. Me ei ole siin täna raha pärast. Me oleme siin vabaduse pärast. Ja ma tahaksin üles kutsuda teid kõiki liituma Eesti Konservatiivse Rahvaerakonnaga, et koos kaitsta vabadust. Ma tean, et üsna tõenäoliselt võtab Riigikogu täna vastu otsuse ESM-i ratifitseerimiseks. Aga ma tean ka, et kõik lepingud on tühistatavad. Ma tean, et vabadus võidab alati. Aitäh. Suur tänu, Ruben. Need avaldused tulevad kohe siia poodiumi peale. Kellel on soovi, saab panna tasku, uurida ja ära täita ja meiega liituda. Kutsun järgmiseks kõnelema Mike Crowney, kes on samuti meie nooraktivist ja tema räägib meile ka majandusest. Tere! Minu nimi on Mait. Ma olen pärit Tartust ja ma tahaks teile rääkida natuke süsteemidest, miks me oleme jõudnud siiani, kus me oleme praegu. Globaalselt majandust ähvardavatest kurjadest jõududest ja sellest, miks need garantiid väga suure tõenäosusega realiseeruvad. Vabariigi president mainis oma 24. veebruaril peetud kõnes, et Euroopa kriis ei ole oma olemuselt rahasüsteemi kriis, vaid riikide rahanduspoliitika kriis, mille lahenduse võtti on probleemsetes riikides. Kogu lugupidamise juures meie presidendile ma julgen väita, et ta eksib, kui ta nii ütleb. See ongi rahasüsteemi kriis. Ja ma julgen uskuda ja loota, et tänane kriis lõpeb rahasüsteemi lagunemisega. Just nimelt 1971. aastal maailmas loodud tagatiseta fiat-valuuta ehk paper-valuuta põhinev rahasüsteem on viinud Euroopa kriisi, kuhu oleme praegu jõudnud. Praegune rahasüsteem on võimaldanud riikidel suurendada eelarve defitsiiti ning negatiivset kaubandusbilantsi, mille tõttu oldi sunnitud elatustaseme säilitamiseks ja juba eos läbi kukkunud sotsialismi harrastamiseks turgudelt tohutud raha kokku laenama, mille tagasi maksmisega nüüd hädas ollakse. Kullaga tagatud valuuta puhul ei oleks selline tegevus võimalik olnud. Kõige rikkamad eliit ehk püramiidi tipp 0,1% on kasvatanud alates 70-ndatest oma sissetulekuid ligi 400%. Samal ajal kui alumine 90% on kaotanud oma sissetulekutest 1%. Ma arvan, et see iseloomustab hästi, kelle huve praegune rahasüsteem täidab. Kui te lähete panka ja küsite laenu, siis eeldatavalt laenatakse teile raha, mida teised inimesed on panka hoiustanud. Tegelikult see nii ei ole. Fiat-valuutal põhinev süsteem loob eelduse ka osalise reservmääraga pangandusele, kus pank laenab iga deposiidiks pandud euroarvelt majandusse 10 eurot ning lisab sellele veel intressid. Selline panga loodud krediidi suurenemine põhjustab üldist spekulatiivset investeeringute mulli ja ei õigusta pikaajalise turustruktuuri. Sisuliselt on antud pankade õigus laenamise kaudu raha emiteerida, mis on hämmastav ja näib vähemalt mulle äärmiselt ebamoraalne ja kuritegelik. Üks sellistest spekulatiivsetest mullidest lõhkes 2008. aastal kinnisvaraturul.
ja on nüüd lõhkamas Euroopa riikide laenuturul. Ta on jõudnud kogu maailma riikide võlakirjadesse. Nagu ikka, peab ka see mull lõhkema. Turg üritab vaid õiglast tasakaalu leida. Kui me aga loome ESM-i, mis on ilmselgelt jällegi sotsialistlik institutsioon, mis ei luba vabal turul iseseisvalt toimida, siis me ei lahenda ühtegi probleemi ning üritame turukorrektsiooni vältida ja edasi lükata, mis teeb olukorra veelgi hullemaks. Kui võlakirjade intressid tahavad tõusta, siis nad peavad ka tõusma. Rahva vaba tahe ja vabaturu jõud jäävad nii kui nii peale. Seega oleks majanduslikult eetiline ja isegi mõistlik lasta hädas riikidel pankrotti minna ning võtta see läbi vastutusele pangad, kes võlakirjade mullil vastutustundetu laenamise kaudu tekkida lasid. Kui antud senaarium ei ole pankade huvides, nad tahavad, et laenumaksed jätkuksid. Raha, millega ESM hädas riike aitab, ei lõppe kreeklase või hispaanlase taskus, vaid suurte finantsinstitutsioonide juhtide boonustena ja palgatsekkidel, kes hädas riikidele raha jaganud on. Raha, mida neil tegelikkuses ei olnudki. ESM Eesti mõistes tähendab, et raha võetakse ära vastutustundliku eelarvepoliitikaga vaestelt ja antakse ennast lõhki lännanud riigi rikastele. Need rikkad ei ole pärit Hispaaniast või Kreekast, osaliselt küll, aga mitte peamiselt. Need rikkad on pärit samadest pankadest, Goldman Sachsist, JP Morganist ja paljudest teistest, kes tegid lobitööd sarnase institutsiooni loomiseks ka 2008. aastal USA's. Seal oli pakti nimeks Troubled Asset Relief Program ehk TARP, mille maht oli samuti sümboolselt või kokkusattuusena 700 miljardit. Püsiva institutsiooni loomine kukkus USA's kongressi vastuseisul õnneks läbi, kuid siiski suudeti lunida riigieelarvest pankadele mahukad päästepaketid. Ma loodan, et ka täna lükatakse ESM kongressi eeskujul Eestis tagasi. Nüüd juba avaliku informatsioonina aitas USA investeerimispank Goldman Sachs varjatud laenandes Kreeka euroalasse, aidates tal seega oma reaalset statistikat võltsida. Samasugune affäär toimus ka Itaalias. Täna teevad need samad inimesed lobitööd selleks, et ESM jõustuks, et kindlustada oma seljatagust, saada juurde võimu ja raha. Me kuuleme igapäevast retoorikat Eesti juhtipoliitikute suust, et me oleme ise juba piisavalt Euroopalt saanud. Ja nagu Jürgen Ligi ütleb, me oleme netto saajad. Me peame solidaarsed olema, aitame endast nõrgemaid. Väidetakse, et ESM-i garantiide realiseerumine on äärmiselt ebatõenäoline. Me hakkame veel intresse ja dividendi selle pealt saama. Ausalt öeldes, mind ei huvita, palju me Euroopal toetusi oleme saanud. Mind huvitab Eesti tulevik. Ja ma pean garantiide realiseerumist äärmiselt tõenäoliseks. Miks? Sest fundamentaalselt on kogu maailma majandus järgmiste aastate jooksul laostumas. Võtame näiteks USA. Riigivõlg on ületanud 100% SKP-st. Eelarve defitsiit 9% SKP-st. Kaubandusbilants on 10 aastat negatiivne olnud. Sealsete pankade poolt väärtuses sadadesse triljonitesse paisutatud derivaadid, just nimelt sadadesse triljonitesse, on kui tiksu tuumapomm majanduses, mis oli ka peamiseks süüdlaseks 2008. aastal. Triljonitesse ulatuv rahatrükk on seni loonud USA's illusiooni taastumisest, mida tegelikult ei eksisteeri. Me nägime juba 2008. aastal, kui suureks sohuks on meile asjaolu, kui USA majandus väriseb. Eesti majandus kukkus kriisi esimesel aastal
üle 14%. Suurbritannia on vaatamata rahatrükile ja majanduse elavdamispüüdlustele retsessioonis, mis ähvardab süveneda. Jaapani võlatase on juba pea 240% SKP-st. Riigieelarve defitsiit pea 10% SKP-st. Võrdluseks võib tuua euroala võlakoormuse, mis on 87% SKP-st ja eelarve defitsiit keskmiselt 3% SKP-st. Seni Jaapanit pinnal hoidnud kaubandusbilants on paar aastat tagasi negatiivseks muutunud. Maailma majanduse juhtiv rolli ülevõtva Hiina majandus on jahtumas ning sealne kinnisvara mull lõhkemas. Nii USA keskpank, Suurbritannia keskpank kui ka Euroopa keskpank on alustanud riikide võlakirjade ostudega turult ning tõotavad seda jätkata. Sarnaseid operatsioone plaanitakse teha ka Euroopa stabiilsusmehhanismi kaudu. Tahaks kuulajatele meelde tuletada, et Weimari vabariigi inflatsioon oli aastatel 1920 kuni 1924 üle triljoni protsendi. Ja see saavutati täpselt samade meetmetega. Keskpank ostis kokku riigi võlakirju. Tekkinud hüperinflatsioon õnnestas Saksamaa ühiskonda keskklass laostus ning tee oli sillutatud Hitleri võimule tulekuks. Ma tahaks küsida Eesti rahvasaadikutelt, kas nad tahavad sarnast tulevikku meile, noortele elamiseks? See ei ole ainult Euroopa ja euroala majanduse kriis. Fundamentaalsete näitajate poolest on teiste arenenud riikide majandused tegelikult samas või isegi halvemas olukorras. Kas me tõesti peaksime suutma maksta veel kellegi teise kulusid, garantiisid, kui juhtub sarnane stsenaarium nagu 2008. aastal? Oletame, et meie majandus langeb jälle 14%. Kust võtame garantiide maksmiseks raha? Mille arvelt kokku hoiame? Ma pean ESM-i Eestile majanduslikult julgeoleku ohuks ja sellega liitumist vaheldamatult üheks tähtsamaks otsuseks taasiseseisvunud Eesti ajaloos. Kui maailmas midagi suurt peaks juhtuma, sulab Eesti majandus nagu lumemem mikrolaine hajus. Ja garantiide realiseerimine ainult lisab kuumust juurde. Osun, et Eesti ei suundu praegu helge tuleviku suunas. Me peaksime kurssi muutma suurema finantsiseseisvuse suunas ning minimaliseerima potentsiaalsed välised mõjusid. Ajalugu kipub korduma ja nagu Hiina vanasõna ütleb, kui me ei muuda kurssi, jõuame tõenäoliselt sinna, kuhu suundume. Usun, et ainult nii on võimalik üle elada Eestit ja kogu maailma ees ootavad rasked ajad. Ma olen tulevane tudeng ja praegu ma söön. Mulle meeldib väga putru süüa. Tere, öelge palun, mis... Praegu ma teen seda veel lusikaga. Aga ma kardan, et kui ma sügisel või kevadel ühiselamus elan ja ESM jõustub, siis ma pean seda varsti hakkama tegema kahvliga, et piima säästa. Aitäh! Suur tänu, ma ei tule. Meie tänane viimane sõnavõtja on kõigi lemmik Sven Kivisildnik. Tervitused Saarde vallast Pärnumaalt. Noh, kuidas toju on? Kas rahvas sai oma tahtmise? Kas sea kari saatis SMS-i pikalt või mis ta teil seal on? Ei saatnud, jah? Ei saatnud, jah? Mis me teeme nüüd? Midagi ei tee, vahime siin vaikselt. Aga mis me vahime siin niimoodi vaikselt ja midagi ei tee? Ei oska vastata, eks ole? Ei oska vastata, ei ole nagu kunagi midagi teinud, jah? Keegi ei tee ka kunagi midagi, jah? Aga mis te tahate teha? Ja mis te tahate praegu teha? Tehke seda! Tehke, kui te tahate midagi teha! No ei saa üksinda teha, ma tulen sulle appi, mida sa ei saa teha? Teeme! Teeme! No mis te tahate teha? Tehke seda! Mis te tahate teha? Kas on vaba maa? On võimalik! Nii, näita
vastame vähemalt neile, mis me neist arvame. Kas teil rusikad on? Kellel on rusikas, tõstab käe püsti! Tõstab käe püsti! Suunab reeturite poole! Pigistab viis sõrme rusikasse ja karju! Ei taha! Ei taha! Ei taha! Tore on ja panna kardavad seda. Maha! Maha ajutine valitsus! Maha ajutine valitsus! Maha ajutine valitsus! Maha ajutine valitsus! Ei mingit toetust ajutisele valitsusele! Ei mingit toetust ajutisele valitsusele! Aeg on läbi! Teie aeg on läbi! Läbi on sinu aeg! Läbi on sinu aeg! Tahate veel midagi öelda? Lahe on! Meil ei ole seal lahe, meil on siin praegu lahe! Ei võõrale võlale! Ei võõrale võlale! Meil on omad võlad! Meil on omad võlad! Meil on omad võlad! Veel midagi! No, muidugi, see on see, milleks me siia oleme tulnud. See on loits, see on loits. See on sõna selge palaga, mida sa teed. No, me oleme mõistlike sõnu kuulanud siin umbes 2 tundi ja enne veel 1 tund, 3 tundi. Ja aga selle peale ütleme, et tore, et valitsusel on toetajaid, aga meie ei toeta! Meie ei toeta! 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 Ei hakkagi toetama. Sind ei toeta. Jaa, nii, aga mida sa tahad öelda? Mida sa tahad öelda? Härral oli protest ja põhimõtteliselt me toetame kõiki protestijaid. Toetame kõiki peale nende seal. Aga olge head, võtke oma vahel kätest kinni. Võtke kätest kinni, teeme uue keti. Ilma Baltiku, mis ta oma keti. Võtke kätest kinni. Yeah.
oli mingit kasukoht Toompea lossi sees, aga eelkõige, et see sõnum läheks laiali tervele maale ja tervele rahvale, et on terve hulk inimesi, kes ütlevad selgelt ja valjult välja, me ei ole nõus. Aitäh! Ma arvan, et meie sõnum oli jääda vajalik, sest kui rahvas ei protesti temalt raha ära võtmise vastu, siis on ka midagi lahti. See tähendab, et on apaatne ja tal on täitsa ükskõik. Et kuigi eestlane ei ole palju tänaval protesti ja siis ma ütleks, et siin oli tõsist sõnumite edastamist, head kõned ja läbinägelikust oluliselt rohkem, kui me nägime Riigikogu saalis. Aga tore on see, et vähemalt osad saadikud pidasid vajalikuks meiega suhelda ja välja tulla, et kõik ei ole kadunud senikaua, kui mõnigi arvab, et tuleks midagi ette võtta. Viimased uudised mitte Jägala jõelt, vaid Toompea saalist. Et ainukesed sõnavõtjad, kes siis sõnavõtsid ja soovisid seda teha, oli 6 riigikogulast. Esimesena esines muidugi Urve Palo, kes rääkis kahe eest, sest tema õnnistatud olek on juba ilusti kõigile teada. Ja vähemalt siis 2 häält ütlesid, et tema ütleb küll ei sellele asjale, sest asi tundub mitte ainult kahtlane, vaid ka on täiesti üheselt mõistetav segane värk. Aga mis meie sõnum siin täna on, eks ta ole nii nagu vana Tõnisson omal ajal ütles vana mehena, et laske või õhku, tehke või pauku, aga niisama ärge ära antke. No eks ta siin selline ülejääk või õnnetu tagantjärgi tarkus on. Ah jah, üks nali veel. Kohe näitan, kui lippu kokku saan keerata. Riigikogus aegajalt tuleb selliseid laua peale kaasavõtmise asju, mille puhul on eriti huvitav, et seekord leidsime me lauanurga pealt umbes 2 aastat tagasi tehtud särgi koopia. Ja iseenesest on see ju päris ilus kleepekas. Aga huvitav küll, tsiteerides Siim Kallast 1992, maailma ilusaim raha on meil Eestis. Huvitav, miks tast siis lahti oli vaja saada? Ma ütlesin nii, et ma olen ju neid luuletusi lugenud ju mingi... Tegelikult meil muidugi tegelikult... Ma enne ei laulutanud, see on rohti vaadud. Aga ütlesin, et see kord õnnes kõik paremini. Ma teadsin, et enam ei pea osalema mitte petlemise pinnalt, või lugu hindest vaimust. Tahed, sa mõju nagu hästi. Ja suur riik isamaa järgis. Sest muidu on laad, see ei ole maskuliinne värk. Ühtegi sõnavad, et täna või olen. Mida veel ütleksite lihaks riigikogulastele, kes seal otsustavad täna? Ma ütlen teile ausalt uud riigikogulased, et kui teie suhtes oleksid valitsenud vabadus sõja ajal, oleks vabadus sõja ajal välja selline. Valitsusdelegatsioon oleks sõitnud kiiresti rindele ja teatanud, et nad annaksid üle kõik, mis Eestimal on, aga probleem on ruhmu. Kuna ruhmu ei kuulu Eesti kolei koosseis, aga muidu annaks nad kõik küll kõik ära. Öelge mulle palun. Teie, kes räägite solidaarsust. Kas te annaksite ühelegi oma parimale sõbrale ära oma poole aasta palga või kõik, mis te kontonar on, kõigest pool? Te ei ole mitte keegi, mitte üks. Ma kootan, et Eesti rahvas teeks seda Euroopas. Minu nimi on Vassili Mudri ja venelastel on selline ütlus, et Eesti on nii ahujeud, iha pistid naada. Minu arust see ütleb väga hästi kõik ära ja välja. Nii et olge kena, andke edasi seita. Aitäh! Mis see tulemus on nüüd? Me tulime kokku, rääkisime juttu. No tegelikult ongi nüüd asi on niivõrd narr, et no rahvast tuli tegelikult siis, kui võiks öelda, päris palju praegu selle tööpäeva kohta ja päevas aja kohta, aga mis on nagu inetu, mis näitab seda, et ei ole piisavalt selgitud ja ei ole sellest rahvale piisavalt seletud, näiteks või näiteks hommikul julmalt anti mõista, et tegelikult, et meist ei sõltu mitte midagi.
juba tuli, eile tuli teade, et hääled on koos umbes parlamendis ja see on jälle mingi omavahel nükkene sobing, kokkuleppe, lihtsalt sõidetakse rahvast üle. Ja hommikul oli teade, et tuleb teine lugemine, siis on kahe tunni paus ja siis on kolmas lugemine. Aga mis on kõige innetum tegelikult, et seda tehakse meie kõige arve. Tähendab, 5 aasta jooksul iga Eesti elaniku pealt, alates imekust Raugani, tuleb maksta meil igal ühel oma taskust 1300 eurot. Ükskõik vahet ei ole, kas nad võtavad laenu või võetakse meie maksudest või kuidagi kaudselt, aga kaudselt tuleb see ikkagi lõpuks maksumaks enda taskust. Ja see on 16 eurot kuus. Tundub, et see polegi väike, aga arvestage, et see tuleb igast imikust kuni viimase Raugani. Tuleb iga selle ühe inimese kohta kuus, 16 eurot. Paljud inimeste jaoks 16 eurot on väga suur raha. See on mitme päeva söögi raha paljudel inimestel. Ma isegi aitan ühte inimest, kes saab kuus 1108, mille 100 ta maksab üüri. Ja me perega annab toidu avida. Et see, mida praegu tehaks, see on tegelikult, ütleb niimoodi, et see on niisugune pehme genotsiid. Et see erinevus, mis tõesti võib-olla võrreldes Nõude Liiduga on, et kui Nõude Liit oli niisugune repressiivne organisatsioon ja teostas nagu füüsilist vägivalda, kohat poliitilist vägivalda, siis nüüd käib see pehme, nüüd käib see rahadega, see käib ajupesu. Ja niimoodi, et on näha, et rahva lihtsalt sureb välja, sest ta ei jõua enam, ta ei jõua lihtsalt. Sest kui nüüd avaneb elektriturg, see tähendab seda, et sisuliselt jälle kõik teenused, kõik tooted, kõik kaubad, kõik tõusevad. Nii et ma ei saa selle projekti olemusest ausalt öelda hästi aru, et mis selle eesmärk on. Sest tegelikult ma ei arva, et see on Riigikogu, see on rumalad inimesed, nad teavad, milline see viib. Aga mulle tundub, et lihtsalt küsimus selles, et nad annavad endale aru, et asi on omadega niivõrd põhjas, et praegu tuleb ise ennast päästa ja neil on see kõige soodsam võimalus praegu. Sest ega tegelikult sama oli ju ka 40. aastal ja ka pärast seda, et ära jõudsid põgeneda ikkagi tegelikult need, kes olid võimekamad, suutsid paremini organiseerida, jõukamad, kes suutsid maksta selle eest, nemad põgenesid rajada. See, kes oli vaesem rahvas ja kellel pole midagi kuhu minna, need jäid siia. Ja praegu see on sama moodi. Et tegelikult päästab igaüks, kes sise saab. Aga mida me tegema peaksime? Meie kindlasti seisma ei jää Eesti konservatiivse rahvaerakonnaga, et ma arvan, me hakkame kindlasti suhtlema teiste rahvastega, pärast on kõik rahvad, et Euroopas värkavas. Et seda lihtsalt surutakse maha, sellest ei räägita. Nii avalikult tahetakse näidata mingit solidaarsust ühtsalt meelt. Tegelikult see ei vasta tõe. Ja me peame looma kontaktid ja ühiselt lihtsalt vastama sellega. Ja mis ma veel tahan öelda, et kui räägitakse, et see on kapitalismi surm või mingi siukene teema, siis tegelikult on tegemist täiesti uuelaadse nähtusega, et see on suur kapitali ja ütleme niisuguse proletariaadi juhtide ametühingute vaikud kokkuleppe. Sest suur kapital ei ole huvitatud tähendab omanikest. Suur kapital ei huvitatud otsustajatest. Suur kapital vajab tööjõudu, proletaarasi, töövõtjaid, töötajaid. Ta ei taha, et ta oleks peremehe. Tema jaoks on see, et võllib pangaori on see töötaja, kes teeb selle võrra rohkem tööd, et oma pere igast kodulaenusid, autoliisinguid, kõik su liisinguid laenusid maksta ja selle võrra pingutab rohkem selle suur tööstusi või suur pankuri heaks. Suur tööstusid pankurid on kokku liitunud, aga kes juhib seda proletaas, kes siit rohut, noh, ütleme niimoodi, kaudselt nagu siis või esindab või nende huve siis nagu täiliselt, et nagu ongi ju, need on sotsid vasakpoolse. See on vasakpoolse kriis, et see on puhas sotsialism, mis praegu ESM on. Sest korralikus niisuguses turumajanduslikus riigis need pangad, need ettevõtted, kes end välja ei vea, need lähevad põhja, need lastaksegi põhja ja ostab üles selle vara võimekam, edukam ettevõtja, kes suudab parem. Ja reegl on, nagu me oleme näinud, kas see Jaapanige mudel, et tark omanik tegelikult hoolib töötes, ta saab aru, et töötajad ongi see ressurss. Täpselt samamoodi on Eestis, meil on nii vähe rahvas, võrreldes näiteks kas see Taanigagi.
et tegelikult iga meie inimene on kapital, see on totaalne ressurss, see on ressurss, mida tuleb hoida. Ja sellepärast ei pea paika ja ka ei ole kõige see nii öelda kasinuspoliitika, kus see kokkujupoliitika ja et kus me ei investeeri inimesesse, me nagu arvame, et inim peab väikse palga eest väga suurt tulemit andma, mille nimel. Et isegi kui meie poliitikud juhid ei näita, ei anna vastavalt eeskuju, mida me siis ootame lihtsalt inimestelt.